niyo mpamvu ubona kenshi baza kuri za mikro bagahinduka abapromota. Nico kintu babikorera. Umusirikare nyamusirikare ntaza imbere za kamera akarira akiriza. Reka duhere kuri uyu mugabo Afande Rugabo murazi neza ko ari we mu promoteri wa mbere bafise. Niwe mu promota wa mbere bafise, niwe mu promota wa mbere bitabaza iyo ibintu byagizeni, ibintu byabaye nabi. Ibyo byose murabimenyereye, ndibaza murabimenyereye ko ari we muntu wa mbere agirane avuga cyane. Mu minsi yahera murabizi neza ko bashoboye gufata Minembwe. Uyu Afande Rugabo wenyine, niwe yaje kwandika bino bintu. Yavuze nti abantu rero badukurikirana bakwiye kumenya ko izi ntambara M23 yatanguje zariko zikugwa n'amafaranga, zariko zikugwa n'itangazamakuru, zikugwa n'igisirikare byinshi. Turababwiyeho parava ko iyi M23 yarishikiwe cyane yarishikiwe mugabo bimaze kuyigendekera nabi canke diplomasi ya Tshisekedi imaze kuja hejuru ya Kagame. Narabonye ibintu byahindutse, ibintu byarahindutse, ibintu birayikomerana. Yes, ndira kandi twaramutse mwebwe mwese mudukurikirana, abari mu Burundi, hanze y'u Burundi, ni mwaramutse namwiriwe. Turongeye kuza imbere za kamera kuva ku munsi wa gatandatu. Amagara yacu ntiyarameze neza, twashoboye kwicwa na malaria. Niyo mpamvu tutabashikirije ibiganiro nkuko byahora. Byo turabisaba imbabazi, nizere ko urugamba rwa rundi nyene. Ku bantu badukurikirana twarashoboye gutanga itangazo, ngira mwarabibonye. Ndakwibutsa ko turagira subscribe muntu wanje n'ugirene mubikore kugira ngo tuze turabana mu biganiro nk'ibi. Ndakubuza gukanda subscribe. Yes, no musi rero nje turabire hamwe ukuri kwivugwa muri Minembwe, kubera ko mbona amajambo kabisa yakomeye, amajambo yakomeye kuri social media, yakomeye ibintu byabaye ndanse kuri kote ya M23. Nkuko mubizi nta gishasha kirimo, niko murabona ukuntu bariko baragenda bavuga ngo Minembwe ngo ntirafatwa, ngo ntiragirane. Ariko ndashaka ndabahe ukuri kw'ibintu biriko biravugwa na M23. Murabizi neza ko iyo keshi batsinzwe urugamba, murabimenyereye, bahinduka abapromoteri, twita abapromota, bose bahinduka aba journaliste. Murabizi neza iyo urugamba rwabaye ndasi kuri bo, kubera ko ikintu cya mbere gituma bahinduka abapromoteri cyangwa aba journaliste nuko baba bazi ngo tukarira cyangwa tukiriza ibintu byacu, amaborogo yacu araza kumvwa n'isi yose mu bisanzwe. Reka mvuge ko niyo mpamvu ubona kenshi baza kuri za mikro bagahinduka abapromota. Nico kintu babikorera. Umusirikare nyamusirikare ntaza imbere za kamera akarira akiriza. Reka duhere kuri uyu mugabo Afande Rugabo murazi neza ko ari we mu promoteri wa mbere bafise. Niwe mu promota wa mbere bafise, niwe mu promota wa mbere bitabaza iyo ibintu byagizeni, ibintu byabaye nabi. Ibyo byose murabimenyereye, ndibaza murabimenyereye ko ari we muntu wa mbere agirane avuga cyane. Mu minsi yahera murabizi neza ko bashoboye gufata Minembwe. Uyu Afande Rugabo wenyine, niwe yaje kwandika bino bintu. Yavuze nti nubwo twomara nubwo hoza Satani wenyine niwe ashobora kudukura mu ibi bitero. Ibi Afande Rugabo niwe yabyivugiye. Satani wenyine niwe ashobora kudukura mu ibi bitero, kubera ko aho tugeze turageramiwe, aho tugeze tumeze nabi, turapfuye, nimudutabara. Akimara kubitangaza uyu Afande Rugabo, itegeko ryavuye i Kigali
baranamushwanira baravuga ati ni gute ushobora guca intege abagwanyi bari ku rugamba, abagwanyi bari kuri front line, ni gute ushobora gutanga kuvuga ibintu nk'ibyo ubaca intege. Inyuma y'amasaha 2 mwarabonye haca hatangura gukwiragizwa utuvideo twa kera bavuga ibintu biriya, mwarabibonye neza ukuntu byagenze. Ibyo byose yari systeme yo guha inguvu aba bagwanyi ba M23 kugira ngo urugamba barugumeko ntibacike intege. Nuko byaba bigenda mu rugamba rw'intambara, mu musanzwe mu rugamba no kubigenda. Mwarumvise ibyo Sematama nawe yavuze, aririra bakoreye nanga, aririra babantuze Bisimwa, harabibonye ukuntu byagiye biragenda. Ukuri kuri Minembwe rero ukuri kuri Minembwe kudatewe kivumbi, ukuri kuzuye 100% ntazosubira kuza bababesha pardon, ntazosubira kuza bababesha. Nuko Minembwe yafashe, kandi mukwe gutahura namba Minembwe yarafashwe. Minembwe ni nininya, ni komine, n'ahantu hanininya cyane, hari ubusagara ngaha anya burenga nka bonga kandi barabire buri mu minwe ya FARDC. Ni gute ibice 95 kwijana byo babyarafashwe ukaca uza uvuga yuko Minembwe itarafata? Uko se gukunda bakungumani, si no gukunda abantu mugwanirira, kuzo gukunda abantu mugwanira, ndavuga aba banyamurenge no kubakindaga. Nabonye hari n'abanyamurenge bamwe batanguye kwiyamiriza uyu afande Rugabo, bamubwira ko ibyo ari karashikiriza atari byo, sibyo na gato ibyo ari karashikiriza. Bo ubuce bushobora kuba bufise na M23 na FARDC tito burarenga ni kamwe 2 3 4 5 6 7 ubuce burenga 10. Ibaze ufashe no bagute ufashe nk'ahantu harenga 10, aha Minembwe centre yo ni rimwe, ugafata na airport ya Minembwe, cyukuri wovuga ko aho hantu hatafashwe. So niki rero, niki kigamije bino bintu? Bano bagabo bamaze iminsi wanashima na Kagame, amaze iminsi arunguka amadrone muri Minembwe kudezekilibra cyangwa kuzana umutekano, kuzana insecurity ngaha muri Minembwe. Amadrone araza karasa kagenda, ariko nubwo drone zirasa, Minembwe still iracari mu minwe ya FARDC, iracari mu minwe ya Wazarendo, iracari mu minwe ya FDNB. Ababonye ni bariko bari kugura ati umurundi atumereye nabi. Bonyene baravyivugira mu mahoro, baravyivugira ibintu bimeze nabi kuri kote ya M23, uko niko kuri guhana. So impamvu rero bakora bino bintu babikora kugira ngo bereke amakungu urumva, canke bereke isi ko bo bagihagaze neza. Ariko icyo twababwira nuko M23 imaze kurangira, M23 ibyabo byamaze guhera. Sura kumbira ubu naho batanguye kuzana bagafata bakambika impuzu abasirikare, cyangwa bagafata bakambika impuzu abana b'abakobwa, bakavuga ngo twego twafatiwe muri Minembwe. Iruse niremenana propaganda ya social media, urugamba rwabo rusigaye kuri social media. Nutse bahende M23 byamaze kurangira ibyayo, urugamba rwabo rusigaye muri social media. Ubu M23 bariko bayifatisha iminwe, M23 bayitoza amaboko, ko no kuri kuzuye. Afande Rugabo akaza ngaho imbere za mikoro akavuga nakuri itangazamakuru, ariko n'ibintu by'intambara. Itangazamakuru ryo mubeye ntabikora, ariko n'ibintu by'intambara, kubera ko isi ubunya yaramaze kuguruka. Isi aho tugeze, isi yaramaze kuguruka. Isi ntikibesha, isi ntikigendera mu kinyoma. Nuko bimeze. So abantu rero badukurikirana bakwiye kumenya ko izi ntambara M23 yatanguje zariko zikugwa n'amafaranga, zariko zikugwa n'itangazamakuru, zikugwa n'igisirikare byinshi. Turababwiyeho parava ko iyi M23 yarishigikiwe cyane yarishigikiwe, mugabo bimaze kuyigendekera nabi, canke diplomasi ya Tshisekedi imaze kuja hejuru ya Kagame. Narabonye ibintu byahindutse, ibintu byarahindutse, ibintu birayikomerana.
bo igihe rero amafaranga ayiheranye, igihe igisirikare kigiye giheze, basigaranye social media, imbuga basiganye social media, ubu baraza ku mbuga bagatera imigumuko. Jara abantu banyandikira bakambwira ngo none umusisanguzi ku bino bintu ngo twumva ngo Minembwe ngo ni ngo FARDC ngo ntirayikora mu M23 ngo FARDC ntirayifata imeze gute. Timutuze mukurikirana ibinyamakuru by'aba bantu mu Rwanda, ibinyamakuru by'aba bantu ibinyamakuru shikiye M23 ni ibinyamakuru bitangaza ibinyoma gusa. Akarore nimwe mwabibonye ku Burundi, baraza ngaho wonya bakandika ibintu ngo aeroport ya Bujumbura ngo irahiye, ngo aeroport ya Bujumbura ngo irafashwe ngo iragizene, ariko c'est faux. Bariko bazana ibinyoma sivyo kugeza ni isaha aracari ibinyoma. Rero icyo nobabwira ijana ku ijana abantu bose mudukurikirana nuko mwotahura ko ibigwanisho M23 isigaranye ari kugirana ari itangazamakuru. Ibintu muza murabona bica ku mbuga ngurukana bumenyi z'aba bantu, menya ko ari bihuha, menya ko atari amakuru y'ukuri, amakuru y'ukuri. Objectif ya FARDC, objectif ya Wazalendo na FDNB nuko Kongo ironka amahoro. Après Minembwe ni Bukavu na Goma. Aha hono babwira ko Bukavu na Goma nyazo ko atabintu byatari bizoba ko Bukavu na Goma. Abasirikare bose bagiye muri Minembwe, baragiye muri Minembwe, barajayo bose, barundayo bose, mugabo nta na kimwe cigeze gikora. N'ubu mwatuvugana bariko baragira tentative y'Minembwe, bariko baragerageza kugirana kurasa muri Minembwe, kurasa muri Minembwe amadrone. Haragakuru nabonye bavuga ko muhageze yaho Wazalendo, muga je nibaza ko ari gushikuza, ngo nibaza ko Wazalendo muhageze yaho ngo drone bazisamisha amaboko. Kagame araza agatera mu tubombe n'amadrone, agatera utubombe n'amadrone, ariko nta na kimwe kiva. So ukuri rero nuko kuri Minembwe, ukuri nuko bimeze. Ikindi kintu rero babwira nuko inyuma yuko Minembwe ifashwe, umutekano w'abene igihugu wabaye mwiza ijana kujana kurushiriza uko warumutse, kubera ko abantu bari aba bagabo ibinywa amaraso, ababicanyi ba Kagame, ico bo bakora iyo barahantu umukwiba no kugirana. Nongera ndababwiza ukuri bene wacu, Kagame ari tayari yo gukora buri kimwe cyose kugira ngo aka karere nikabaho, kubera ko arazi ko Kagame wenyine aritahura, arazi ko aka karere karose amahoro, nta hantu na hamwe yoronka ingene aba ofete style yiwe ni kujya kuntu muzi Amerika ibayeho ikoresha ubutare bwo muri Afrika, kujya kuntu muzi abafaransa babayeho bakoresha ibitoro byo niko biteza kugena no kuri Kagame. Arazi neza atari foro mu guhinga cyangwa mu korora mu kirani ko mu Rwanda guhinga kurima, arabizi neza ko atari foro, arazi neza ko afise isi itimbuka, ategerezwa gukora ibishoboka byose kugira ngo aka karere kagume mu intambara, kugira ngo aronke ukuntu abona amafaranga. Ndababwije ukuri, aka karere karimo amahoro, u Rwanda nta kintu na kimwe gupfa rugeze, kubera ko politike yabo si ya politike y'umunyagihugu kugira ngo yiteze imbere, ni ya politike y'ukwiba. Ndabivuga rero, agerageza ibi byose muri ko murabona, agerageza gukora ibishoboka byose kugira ngo agume hehe muri Minembwe, kabikora natisi Kagame nuko abigenza. Ubu mwanya bariko baragenda bafata abantu babinjiza mu gisirikare, bambika impuzu za gisirikare ngo twavuye i Burundi, ngira amavideo muri ko murabona ngo twavuye, ariko c'est faux, sivyo na gatoya. Babandanya gushimuta abantu, babandanya kunyiruza abantu, babandanya kwinjiza abantu mu gisirikare ku ngufu, wase barakwica, wase bakugirira nabi. Niko Rwanda ariko arayikina Kagame, ariko amenye ko igihe yabusa twari munsi y'urujo ntashobora kudutira n'intambwe, nuko bimeze ntashobora kudutira n'intambwe. Duteza gukora ibishoboka byose kugira ngo Kagame tumututse, nuko biteza kumera bene dani, nuko tuza kumera. So abantu rero mudukurikirana
mutekane Minembwe nta M23 cyangwa Minembwe nubwo yo biri mu Minembwe iriyo igenda ihunga ro kugenda ahantu kinyegeza nenda kubaje bakomoye ahantu bacugenda ahantu kinyegeza mu gisaka ugafatira aka video ukaca posting kuri Facebook cyangwa kuri YouTube ukavuga ngo je ndi Minembwe uri mu gisaka canke wahunze abantu bari kwawe mukuzo mukwiye kumenya ko bano bantu ibintu bakoresha nibinyoma imisi yose nta munsi nimwe bigira bavuga ukuri so turabakunda cyane tubabwira ko mugire sabone cyangwa subscribe kugira ngo tubandanye tugira umuryango wagutse turakunda cyane ciao